Hei, tervitus! Minu nimi on Maarjo Karro ja olen kinnisvaramaakler ja minu tänane objekt on asukohaga Setumaal. Ja suvel tuleb ikka mööda Eestit ringi sõita ja natukene seigelda. Aga kus sa ikka siis niisama ringi seikled, kui ühtegi kinnisvaraobjekti portfelli juurde ei leia, et olen oma tänase tripiga jõudnud siis otsapidi Setumaale ja räpina jääb siit üks 3-4 kilomeetrit. Ja müügis olev kinnistu on siis Silla ja Silla 1. Väga, väga huvitav pakkumine, et selliseid jõeäärseid kinnistuid ka väga harva just müügipakkumistes ei kohta. Aga siin on üks väga huvitav kinnistu nüüd välja pakkuda ja ühest küljest ta nüüd piirneb, kinnistu jääb nüüd minu selja taha, mis siit paistab see maja. Maja on muidugi kapitaalselt vaja renoveerida või taastada, et maja on vana. Aga kinnistu asukoht on küll väga huvitav, et ühest küljest piirneb siin jõega, teisest küljest teega. Et siin on kindlasti palju erinevaid võimalusi, ärilisi võimalusi, mis siin saaks teha. Ja küla paadisadam on ka kohe selle kinnistu kõrval ja siin sellist turisminduse tegelemist ja turisminduseäri saaks kindlasti teha, kellel mingisugused plaane või mõtteid selles suunas on, siis parmud on väljas. Et kellel turisminduse plaanid mõttes on, siis vaadake see pakkumine kindlasti üle ja tulge sõitke siit läbi ja visake kohale pilk peale. Küsimuste korral ikka kirjutage mulle maarjo@maarjokarro.ee ja jälgi ikka mind Facebookis Maarjo Karro kinnisvaramaakleri lehel, samuti YouTube kanalil. Siis oled värskete pakkumistega alati kursis ja lähen nüüd siis tuuritan siin Setumaa kandis natukene veel täna ringi ja äkki mõni huvitav objekt jääb veel silma või lähen lihtsalt järve äärde ja teen väikse pikniku. Kohtume siis objektidel ja ilusat suve jätku. Tšau!